Asei aniu tuang New Hope Ministry tuang kaikhunc guayna ta gaymei lou thuan khatni gaymei tuang Sunday riu e. Asei pary lou guang makmei ma khou, aniu tuang Riangzaeng Baptist Church khou rui lu puang lu gaengmei ruina aniu khang lu gaymei phungc guanglou puni e. Kamei rui lou guanglou nimei lu ruina It Is Well, hymdaih lu 383 khou rui kamei sualou puni e. Heikumna asei tuang Bible bam, pary phungc guanglou nimei bam ruina Reymei John 4 tuang 18. Aniu hei pandemic ganv khou lungc bam di the twmei tuang lam khou pary hei phungc guanglou puni e aniu tuang Reverend Doctor Daisakpanmei rui. Meic guay nang kingchui nang kingchamlou khou. Neihlamei Salem rui, nzianmei New Hope Ministry International tuang kaikhunc guayna tei Khrista zanc khou rui, khatni neihlamei Salem ruina thuanc riu e. Gayna mak ngai khang e twna lwm gay de. Kumna sei hei Ravguangc ruina aniu khang kaganv gaymei kadaw chamei katuang lat mata khatna si kadaw cham khang tiilou mak khou ta thuanc kuna bam khou. Kumna sei hei aniu rui mata khat kadaw nimei twmei thu aniu American Baptist Churches USA guayna ruina nuh e thu katuang katuang phuamling khou hei tuang corona tuang kummei ta vaccine tuang lam hei mata khatna sini kaganv rey pana raclou o, katiulou o twmei tuang hei guangmei zaeng rui na, mata khat aniu dimduan zauc dat khang sw pan the. Ta kamei Sunday nunc tei, akai na hei athanna rui na, ravchuina ravlou kan e, gay hak the. Heikumna mi tuang lam khou hei, maansei gaymei rui thu thay the, chu the, kathiak kathiak pau khou rui na, tiki ganv sa thu, lungning hei kairey reymei tuang kummei tuang maeng ping raumei rui padikna ni bam e, kadai swna vaccine pammei tang tei. Kumna aniu tabui si cho twmei ta mata khat aniu zauc cham khou tu the. Heikumna kuidunmei tuang lat tabui thei, pandemic ka twmei hei, khou hei aniu lungc bam gaymei tuang e twmei tuang lam hei kumna salou ni e. Heikumna bu layna sei tuang Bible tuang bam hei thu, reymei John, kadum 4 tuang 18 khou twna kumna aniu zauc khang sw khou twna kumna ning the. Pandemic ka twmei hei kabam ling ram mak ge, ya, ran chumna kha kasiam patmei la re twmei thu, ta hei aniu hei kandih baih baihna, India, America, UK, Europe, Japan, Korea twna kumna ka bam sini aniu mei guayna hei lat sa hei baihna sa bam sini, kandih akhatna kumna lungc bam e twna kumna ning e. Hei kiu thu, kandihmei guayna rui na pandemic ka twmei tuang ram khou hei aniu tau hei lungc bam kummei tuang ni the twna ning e. Kalam kiu thu tau hei aniu hei kandih baih baihna bam sini, news khou, heikum e tei, lat kaphianmei ganv khou, rap kaguayna khou, mi tuang coronavirus khatni vaccine tuang lam rui na headline swna kumna patna mei guayna kandih kapwm khou, heikumna kaphian kazatna bam e. Heikumna kandih kapwm khou, mi tuang hei kandih daihmei thiammei thay mak khe, naimei maekmei thay mak khe, mei guayna rui na mi tuang rik ra, aniu ti hei phat pan swna aniu hei chamna, ryanra chamna, aniu lungc bam gaymei tuang e. Kum twmei thu, aniu meic guayna hei sa da rui na, kandih kha khou na kha twmei thu pandemic ka, democracy bam kan teu, communist bam kan teu, socialist bam kan teu, tabui bam kan teu, aniu hei khatna khou lungc bam kum the twna kumna ning e. Tukumhmei ta mi tuang ram pandemic ka khou rui na aniu kaanv pat lana, karam karam rey khou lungc bammei tuang kumna nai da khou taw tw the. Aniu hei Bible khang ni zauc khang nai e. Mbu layna expert nunc tabui tabui rui na sa bammei tabui si cho twmei ta aniu phuminna phu khang kage nai e twna ning e. Ntau hei kahaw khou akum salou ni, coronavirus twmei hei, tau hei aniu rui thu tau hei COVID-19 thei kum patmei khou twna rui na thay tuang e twna, akumna ganvsa tu ning bam kani nuh e. Tiki thu Doctor Hortis twmeipu hei director the, tau hei Center for Vaccine Development twmei hei Houston, Texas khou kamei rui director swna bammei tuang hei vaccine tuang center khou. Heipu tu rui na thei kum March khou aniu tuang Congress khou senators guayna khou kamei rui na kumna saloumei tuang nai. Hei kiu thu tu kum bo, mi tuang coronavirus hei kathan thiak themei ram mak khe, 2003 kum khou tu rui na thay pat tuang ni the. Heikumna hei 2003 khou thay patmei tuang zanc rui na SARS twna kumna sa e. Mi hei mi thiulou ta attack swmei tuang rik e twna sa e. Heikumna mi khou tu rui na kaniw hei lab khou rui na study sw lana karik tuang lam hei kaphianna zauc gutmei hei kahaw tuang di the tu e. Heikumna 2012 khou hei khat pat da re, hei kiu thu MERS, hei kiu ni coronavirus mei the. Heikumna mi hei rui na kum bo tiki Arabian Peninsula khou rui na kahaw tuang e tu e. Reymei SARS tu rui na South China khou rui kahaw tuang e tu e. Kumna mi tuang rik tuang lam hei kaniw hei kadawna kaphiatna zauc gutna urai bam di the. Tiki thu mapung phana vaccine si hou pat mak tuang tabui sw twna tu the hei pandemic si thu ram mak nga, epidemic twmei thu kandih kanei kathumh padeih kummei na khou nanglouna panglouna kum reng ta la kamei tuang ni nai tin the. Heikum timei thu syandui hei mpeyna khou gu rei kummei tuang vaccine kasiam nimei hei syandui hei mapung pha mak khe. Heikumna kandih guayna rui na ni kazuanlou mak khe. Kum timei thu kaniw tuang taanv hei kaniw rui na ncham bammei, zauc bammei hei nzaeng the, nzaeng a progress rau tuang e. Tiki Tau hei tingkum 18 tang hei tau thei kum hei tuang corona, COVID-19 twmei hei pat dat rap tu khou thu kandihmei guay rui kalung kabuang the. Khou ta kandihmei guay rui ni ta kadai swna, US tuang government rui ni billion ramh khe nui, trillion syan hei tii patna hei tuang lab khou vaccine hei sw pat nuh khang twna tau thu syan hei mapung pha the. Hei kumna tamtatmei guay, urai bam gaymei guay ni luk the, kadau the, phu pat khang twna hei tuang vaccine hei. Hei kumna kaganv hei zu hang rui na urai guang kaloumei tuang vaccine de twmei ta ai kumna salou ni e. Kalam kiu thu, ganv sa rui tu as vaccine hei tingkum 10 tang na rui na para ra tuang tiki thau kai ra tingkum akhat si phou chui ni phou chui mak khou ru hei, COVID-19 tuang vaccine hei chui para ta lwmmei lwm thau khang thay mak ge da twna kakhan mak gaymei nunc guay ta salou tuang e. Mi vaccine hei guay COVID-19 tuang vaccine hei thei kum tingkum khat lungc khou na rui na luailouna pat bam sini study sw kahak kamei thu tingkum 17, 18 hu thangc rui na kaniw hei kadau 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 gu makmei tuang de. Hei kumna tingkum hei zu tang rui na min lana mapung pha lana tau hei aniu khang kap nuh khang tiiloumei tuang de twmei ta kumna salou ni the. Hei kumna phu patmei ganv khou kamei rui sa e Doctor Hortes tw ra, tau hei coronavirus tuang hei variant twmei thu kazauh kazauh hei sing padeih daw nai e tu e. Hei kiu thu tau thaymei lungc khou gay si nai de, hei kiu thu UK variant tu e, South Africa tuang variant tu e, akhat rui na nangniw khang tau pat bammei tei India khou pat bam gaymei rui na Delta variant twni nai. Tanmei nai, anaumei nai, naeng katumhmei nai, naeng zaengmei nai. Hei kumna mi hei karik hei sing padeih daw nai tu e. Mi hei kazauh ei the. Hei kumna mi hei aniu tabui lungc guna meic guayna la nchamna sw mak ge tei thu nuh lak ni twna mi tuang vaccine hei kap khang hei kumna kandihmei guayna rui na sa bam gay tuang the. Hei kiu tu kumna apuan khou tu Christianmei khat swna hei kummei tuang tingduangmei, hei kummei tuang si kamei ganv khou aniu Christianmei hei tu kumna khang nina, tu kumna apuan nina tu e tha, gayna aniu kadaw kai kan the. Tiki sei tuang Bible tuang bam twmei thu reymei tuang John 4 tuang 18 khou sa e, pingmei rui na nangniw tuang khamhmei lat sw rio. Pingmei tei nzianmei rui na ngam gu ro. Nang khou lungpuakmei, lungniwmei, nungai makmei, pian makmei, kum kei tei katuakmei, hei kum kei tei tingraumei azuh guay hei nzianmei rui na ngamlou o tu e. Khou hei zaupui tei Jisu Khrista rui salou kamei tuang lat hei, nang pum, nang du, nang pumna rui na Ravguangc ta nzian o. Kaininglau gaymei ta nang rana nang ta nzianmei kumna kaininglau gaymei ta ni nzian o twmei hei Ravguangc tuang latdanv ni the Jisu Khrista tuang. Mi hei aniu chu katuk the tiki khou hei zauna katuk khou aniu tabu khang nai the. Kalam kiu thu tau formula tu kumna hei tuang ravpian kha aniu thung ngam nina tu thu hei khou nai ra di the. Nzianmei nunc guay le, guay ping bam the, tiki thu aniu rui na kahianna ping bam khang ram khe. Pingmei tei nzianmei rui na gumlou lana aniu mi tuang ravpian hei apuan khang e. Kakhan zauc khou Ravguangc Jisu Khrista ti hei aniu lungning sing hang rui nzian e tei thu kalat piu puni de, piu ni puni the. Kalat kiu tabui cho, nguay Bible khou hyloumei ni the. Tiki mbu lana kalat piumei twmei thu kamei rui suamloumei government guay, heikum ita ningtingmei, ningting takmei thay howmei nunc kaguay kadai swna hei tuang vaccine lam khou kaniw rui na kadawna sa patloumei guay ta aniu hei Ravguangc Jisu Khrista zanc khou rui na lwm lana aniu piu khang kage nai e. Mi hei Ravguangc Jisu Khrista ta nzian e tw ta kalat ta ni piu pan the. Kamei rui suamlou gaymei nunc, kummei ta kamei nunc rui na katuang pumtan khou rui na ningting pumtan doctor, scientist khang tiilou gaymei nunc rui na samei lat ta ni aniu piu puni the. Christianmei khat sw tei thu maansei rui na zauc bam gay di the, takumhna aniu lungc bam bo, lat piu bam dai twmei tei. Christian akhat swna, ai ni Christianmei de tw the tiki government rui samei, scientist nunc, thay howmei nunc rui samei ta khat cha piu mak nga aniu khou hei ping a kadutna dup bam e tei thu maansei hu khou aniu Ravguangc hym sw kachan e twmei kum salou ni e. Heikumna kachang chang a kainingmei ta nzian chang e tw thu, nang rana nang pumc ta nzian kumna kainingmei ta nzian e tw thu, kainingmei khang kakhatlou lana, nam ningmei khang kakhatlou lana, aniu mi tuang nai bammei tuang vaccine hei ravmei tuang maeng a aniu kap puni the. Tabui sw twna tw thu ai hei, hei tuang ravpian hei phungc a bam khatni nuh e. Kiu thu akainingmei kummei tei kaining, kai gaymei, launing lau gaymei nunc zaeng khou rui na kaniw khou hei tuang simei hei guanglou mak khang twna nzianmei le kazaengna kaniw ta nzian e tw thu aniu vaccine ni kap ni puni de. Heikumna nzianmei nunc guay le, aniu hei nzianmei hei nai purap tu khou, mi tuang ravpian hei kathiak kathiak khou guang bam the. Tiki thu aniu pingmei hei amaan puni, nzianmei rui ngam puni. Kum twna John khou hyloumei hei ping ravmei azuh guay tei nkhamhmei lat sa sw riu, nzianmei rui na ngam gu ro twna heikumna kaluai kaluaina dinclou datmei tuang e. Nzianmei nunc guay le, chang chang e, nzianmei nai kani ta vaccine hei kap rau ni tu ramh khe. Hei tuang layna corona tau hei padikna chai bam sini nzianmei rui na ngamlou e tei ping a aniu dup dat ni tu ramh khe twmei tei Ravguangc khou nganglouna aniu taw e thei ramh guayna khou Ravguangc rui na tuang chuzaenghmei tei nai puni de twmei ta kaluaina salou ni e. Mbulayna atuang church khou ai sa ra the, theikum ta ne, pandemic ganv khou ta ping karim ma tau hei tabui rui tabui chu thay mak bammei ganv khou, ai rui na SPOT twmei thu abbreviation tei ni, ai rui kaniw khou nangniw ningtow de hei SPOT, mi hei tingduangmei ganv khou ningtowna mi tuang aniu tuang formula swna sin khou twna sa bammei tuang khat nai. Kumna English khou aniu tuang ravkai khou English khou sa pat timei thu, heikumna English khou rui na ai salou tuang the, SPOT twmei ni, SPOT, S rui na submit yourself ni, kum ki ta stand firm ni, Ravguangc khou lwmmei hei phay ding han tip o ni, khatsi han tho dat ri thu ding tip o, kalung dat riu, lwmmei panty khou ding tip o tw tuang the. Kumna P tw rui na prayer, kalum o, katak mak kalum o. Nang rana khang ni kalum o, nang kai kakhun kalum o, kaininglou gay khang kandihmei guay khang ni kalum o. Mbulayna government khou kapi swna bam gaymei, kummei tei scientist, doctors, nurses pang kahu khou mi tuang athung bam gaymei nunc khang kalumlou o. Mbulayna tau hei mi tuang ravpian rui na hospitalize swna ryanra sina bam gaymei nunc khang ta ni kalumlou o twmei tuang hei aniu tuang church kum sa ra the. Heikumna O tw rui na object the lies twmei thu, ta mei ning ning a, mei khu padik khou rui na patna, kaniw ning ning a mi tuang corona tuang lam khou, vaccine tuang lam khou sa bam gaymei guay tei lat rey twna lou riu. Heikummei ta kaganv sw amaan e, heikummei zaeng heikummei guay tei thu lou nthuk mak nga nchumhmei tei government rui tabui sa bu cho, doctor rui sa kazi nimei lat sa, mi nunc tana khang keng rana social media khou tapui dui kaniw khu padik khou rui na chau palana phuk palana sa bam gaymei tuang lat azuh guay tei lou riu twna heikumna sa bam tuang e. Hei ki thu ganv sa rui na sa e, gayna ta controversy nai gaymei tuang lat peyna kha nai twmei thu mi hei 666 tuang ni the twmei kummei. Heikum ge tei kaplou kamei nunc guay thu tingkum kanei kathumh tang thai ngam kani de twmei kummei. Ta electric bulb khou kum ta tan chagaymei nimlouna sw bam gaymei kathi kathiu bam e kummei tei object sw o, kummei ta zauh riu, kummei ta lat rey twna lou riu tw tuang e. Mbulayna salou ni, ta America khou aniu saruk ruh khou saruk chanei thu pu kaplou ngam the. Heikummei thu hei tuang kaniw rui sa bammei tan chum ta tingkum kanei kathumh tang hei ta kap bam gaymei nunc mei pimei ganv ningting takmei thay howmei America khou meic guayna rui kap tuang di the. Kapmei nunc guay hei tingkum kanei kathumhmei thai ngam kani thu nai bam gaymei saruk kathumh kap makmei nunc ta rui na kumna kandih khou kaniw lungc ni cho. Ngam mak ge, school thow puni, plane thow puni, school lat mak khe, restaurant, kandih hei kaniw rana rui na zay ngam mak khe, lungc ngam mak ge, saruk kathumh na rui. Ravguangc rui na thu heikumhmei thu tiipat ni tuang mak ge nzianmei nunc guay le. Ravguangc rui na tau aniu khou nai bammei kamei rui na nuhloumei lung khou pat bam tuang e. Ka Ravguangc rui na kandihmei guay saruk chanei sw kamut ne twmei thu katuang plan khou khatsi nai kan mak ge. Nai kani thu kummei tuang thau tuang taimei nai kani thu aniu Bible khou hei bang banglou kani tuang de. Mak e. Tu kumhmei tingkum kanei kathumh tang thei bammei cho. Heikumhmei lat tei, lat rey twna aniu kakhatna zaengna kadaw bam kan e thu, aniu khang sansimei, amanmei e. Ravguangc lat tei piu khou tu ta government rui samei nunc, thay howmei nunc rui samei ta, Ravguangc zaeng khou lwmmei le kazaengna aniu tagu lana, ping raumei tuang maeng, tii bammei tuang vaccine hei aniu kap khang kagi nai e twmei ta salou ni the. Heikumna nkham khou, tii twna trust in God. Ravguangc khou tabei tabei bam sini aniu nganglou tan tana lwmna aniu phay ding hei, lwmmei tuang phay ding hei tipna tagutmei hei, hei ruina aniu ngam puni de twna, aniu tuang church khou saloumei tei nangniw khou ni salou dat ni e. Spot, nangniw English thay gay de, gaymei thu English thay de, ram khou pary rau e tei, saruk ruh khou, saruk padeih thu English mban gay de, thay de. Spot twmei ta ningtow o. Stand firm, pray, object the lies, trust in God. Mi hei piu lana mi tuang pandemic ranv hakmei ganv khou hei aniu piuna bam khou twmei kum salou ni kaluaina, tau hei nzianmei ruina pingmei ta ngam khang sw khou twmei hei salou ni the. Chang chang e, kainingmei tei nzian e tei thu, nang, ai, raumei tuang maeng kami puni de. Mi tei government guay kadai swna America thay the. America hei saruk ruh khou, saruk chanei hei kaplou gay the twna sa bam e tiki thu, tau hei nangniw khou kummei ta kandih khou lungcsimaimei nunc ruina kap mak nga bammei ta thu, mi tuang hei aniu lungc bammei pandemic ka khou ruina khat sini tuan pat dat ngam khe. Mi tuang rik hei kasaeng ringa bu khin bu khin khe khinna guang nimei ta how timei zaeng khou ruina thei, pat kamei tuang hapta khou tei, ta aniu tuang President Biden ruina kau pat kan the, twmei thu, tau hei million pangu doses hei kandih riksakiuna kanei khang nzak pat kan the, tii pat kan the. Hei ki kutukum tina, kaniw thu lungcsimei kandih mei twmei thu vaccine hei laalou nimei ganv khou laalou mak khe, syan ni mak khe. Kum tina, tau zauc bui the, kandih khou saruk akhat sini kap tang mak gay tu e. Kumna aniu hei mi tuang pian ra hei luaizai puni how twna khwan bammei hei luaizai ni tuang ram mak e. Kam ta kainingmei khang khalou ni di e. Tau America ruina kata nzian kumna kainingmei ta ni nzian ni de twna tau hei vaccine e nsa donate million million tii pat bam tuang e. Heikumna tau hei kandihmei guayna ra lungcsimei ni lungcgaymei kandih ni tatmei anaumei kaguayna hei Catholic rap tu khou na ra mi tuang rik hei ngam puni de. Kum zaeng khou ruina nsa kaluailou ni nzianmei nunc guay le, aniu kabam kabam khou bam ganv khou kam nuh the, nang liang tang the tu di thu, rav dari tho. Nang kainingmei khang nzian o, kakhan o, Ravguangc lat ta piumei swna, Ravguangc ta nzian e the, Ravguangc lat piuna mi tuang vaccine hei kapmei ganv khou kap chuyna kap tho. Tau hei 666 kummei ta Seitaan tuang tabui tabui sw bammei ta thu, khat si mari mak e. Heikumhmei lungning pat bammei hei nthiammeipu rui the. Ravguangc tuang bumaengc khou ramh khe twmei ta thu thaylou o. Khamchuimei khou ai salou ni e. Tau hei aniu tuang hei tuang ryanramei tingtuangmei na bammei hei si si the, si hak e. Hapta kha khou na khou kaikhunc khou rui na ganv nei ganv thumh si thei kamei nai the. Nowpu thei ta kan the. Kanac nunc ta tinrulou kan the. Theihmei pumc ta phup ngam mak khe. Kailuang tigut ta ngam mak khe. Nzian lungsumei nunc guayna rui ni theihmei bam khou ta gu ngam mak khe. Charynmei ram si de the. Tu khang zaeng khang mak khe. Taanv hei mak keyna bam gaymei azuk nai tuang the. Mi hei kandih kapwm mak khou aniu lungc tamna bam e. Si the. Ki ai hei tuang thau tu hei zauc pui di thu, Ravguangc rui na guang punimei, tau sit kamei tribulation, tingkum chanei, ranv hak nga guang nimei tuang maengc ta lianlou bam khang the twna ai thu kumna laa the. Ntau pat bammei ni si the, ranv the. Tiki, mi khang sung sini saruk phak kha hinmei guang puni de twna Ravguangc rui lianlou tuang ni twna ai thu laa the. Hei rui tinmei thu, kandih hei luai zay puni the. Kandih hei Jisu Khrista hei kai zay puni the. Hei mei tau tribulation hei ni guang zay puni the. Kandih hei luai puni the, nkhamhmei khou di the aniu lungc bammei twna kumna sana bam gay the. Ke aniu khou a sa katup lang tim ta madi da tuang, tiki sei luan khou thu mik rat patna lwmmei tuang panty hei aniu check sw lana, Ravguangc khou lwmmei tuang phey ding kan tip kit tip kit kit kena gu khang kamaengc tiilianlou bam khang the twna ning the. Nzianmei nunc guay le, aniu rui na thay e, mi tuang khamhpui tuang ganv khou Ravguangc Jisu Khrista rui na kaina kamei nunc guay ta lou kanmei tang khou tribulation hei tingkum chanei tu khang zaeng khang maek kau daihmei rui na padikna pi the. Nang khou syan dui syan lan syan kaphut tabui tabui na bam sini tu zaeng khang maek ryanrana bam puni the. Simei twmei kiu mi khou ta thu zauzian tuang zuk thaluai kani di the. Zauzian zuk thaluaina thiammeipu ta adawmei kang khou nang rana nang tuang pumtan ningting khou adaw puni the. Aniu rui na khatnunc kaphian kan the. Nthiammeipu hei charynna nthuih tik thing Ravguangc rui damclou twmei thu kapumtan khou ni ningting khou ni aniu khang sum bu the. Aniu rana ningting khou rui na pumtan khou rui ta apuan ngam mak ge. Nta aniu apuan ngam mak, apuan bammei hei Ravguangc tuang bumaengc kazauh twna kazauzian pang khou rui aniu athum nga aniu ta ngam bam tuang e. Ki tribulation ganv khou thu Ravguangc tuang zauzian ni mak khe, Ravguangc bumaengc ni mak khe, Ravguangc rui ning khou la dat tuang de. Nang rana Bible khou salou e, gaanvsaekc katinna de duak punimei, Ravguangc khou ngalan ngu dat nimei katinna de, gaymei tuang thiammei bang khou kei ni de the tu e. Mei hei tribulation kazauh nimei thu Rav khou lwmlou makmei nunc de. Heikumna Christian e tw bammei na latrik khou na kha Christian twmei kummei kamung sa khou na rui na Christian twmei nunc guay ta Ravguangc bam tat mak nga Christian sw bam sini mi tuang tribulation ta ariu lung ariu puni the. Nkhamhmei tingmik hei guang the. Tau pandemic hei ting dungmei tuang azuh ryanramei tuang kawmei ni nai bammei tiki mi tuang rap khat swramei kamaengna di e. Mi khang sung si dai dakmei saruk pha khat dai dakmei tribulation guang puni the. Mi khou tw rana aniu kan pa khou tw di tho. Ntau hei Ravguangc rui na aniu khang warning, final warning kummei tha aniu khang kadaw zamei mik rap pat khang timei ganv khou hei kazap lana lou lana lwmmei tuang phey ding hei bam tip khou Ravguangc tuang lat tei kathay khou Ravguangc tuang lat tei piu khou, government lat piu khou, thay howmei nunc lat ta piuna ping rapmei tuang maeng a nzianmei rui na aniu lymlou dat lana tagut khou twmei hei kum salou ni the. Ravguangc rui na mei mathiuna khou pumtan ningting mbumei nzianmei rui padikmei tiiloumei sw padiu. Aniu riu ta masan Ravguangc tuang chuzaenghmei mei mathiuna khou naimei sw kan di tho. Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui. Amen.